Polar Grit X kell. Eelmises videos näitasin nii-öelda kella sihverplaadi kohta infot, et kuidas näeb pulssi, samme, magamisinfot, treeningute ajalugu ja selliseid asju. Nüüd jätkan kella seadistamist. Igaks juhuks ütlen uuesti üle, et ülemine vasakpoolne nupp on valgustuse nupp ja klahvid lähevad lukku, kui hoida tükk aega all ja klahvilukk läheb ära, kui hoida tükk aega all uuesti. Mis iganes valik on, siis alati see on up ehk siis ülesse liikumise nupp ja down on alla liikumise nupp siin. Ja see on siis nagu mingi valiku kinnitamiseks, salvestamiseks või mingisuguse info täpsema vaatamiseks on see nupp. Ja see nupp on tavaliselt siis back ehk siis tagasimineku nupp, kui tahad kuskile algsesse kohta tagasi minna. Või siis treeningu kustutamiseks. See on siis, praegu on tehtud sellel kellal ainult kõige esmane seadistus ja ma jätkan seadistamist. Seadistamiseks lähen siia alumisele vasakule nupule. Siin on valik alusta treeningut. Liigun alla. Need on Serene on hingamisharjutused. Strava on siis see mingi arvutiprogramm, millega saate kella ühendada, seda ma ei kasuta, seda ma ei räägi ka. Fueling on vedeliku tarbimine, see võib-olla on isegi söömine. Timerid, kellaga seotud asjad, ajaga. Treeningtestid ja kella üldised seadistused. Ja sellega nüüd saab siin liikuda nõnda kogu aeg lõputult. Lõputult võib vajuta kogu aeg ja ta jääbki nõnda muudkui neid samu asju näitama või võib samamoodi liikuda ülemise nupuga lõputult. Ja kui sellest kohast välja tahad minna, siis vajutad alumisele vasakule. Lähen uuesti, vajutan siia sisse ja lähen vajutan siia allapoole nii kaua, kuni tuleb setting ehk siis kella seadistused. Settings, see on siis valikust kõige viimane. Seadistuste vaatamiseks vajutan keskmisele nupule. General settings, üldised seadistused, füüsilised, mis on siis sinu personaalsed nagu pikkused ja asjad ja kellaseadistused. Siit ei saa enam edasi minna, 3 asja on valikult. Siit saab ka nõnda liikuda üles alla libistades. Ma eelistan nuppe. Lähen ülesse, general üldised seadistused, valin nüüd keskmise nupu. Siit saab parent sync, ehk siis kui sul on nüüd omal nutiseade ja tahad nutiseadmega ühendada, siis see on see koht. Kui ma siia valin, siis ta otsib seda rakendust, aga mul seda hetkel ei ole ja sellepärast ma lähen siit backiga välja tagasi. Mis siin veel on valida? Ühenda veel mingisuguste seadmetega. Valin, vaatan, mis siin veel. Aga mul ei ole ühtegi seadet siin lähedal, sellepärast ma valin siin backiga tagasi. Lähen allapoole nupuga. Et mis seadmed ma olen siin ühendanud, vaatan. Mul ei ole ühtegi selle kellaga ühendatud, lähen tagasi back. Nüüd lähen, vajutan siia alumisel nupule. Kas soovid, et sul kell kogu aeg mõõdab pulssi? Siin muutmiseks valid või vaatamiseks, mis siin valikult on. On, ehk siis kogu aeg mõõdab 24 tundi päevas, mõõdab sul kogu aeg randmel pulssi või ainult öösiti mõõdab pulssi. Sedasi peab kella patarei kauem vastu, kui ainult öösiti mõõdab pulssi. Valida on siis, kas kogu aeg mõõdab või ainult öösiti mõõdab. Mina panen, et on. See tähendab, et ma näen kogu aeg oma pulssi igal hetkel. Mulle see sobib. Nüüd lähen seda pulssi ma juba vaatasin.
nüüd lähen allapoole edasi, lennumood. Siin on selle valitamiseks on kas liigud ülesse või alla. Off on välja lülitatud, on sisse lülitatud. Minul on off, mul ei ole lennumoodi vaja, isegi siis, kui ma peaksin selle kellaga lendama, siis ma panen ikka off, las see olla off. Flight mode on off, lennumood on, süsteem on valitud, et see on off, välja lülitatud. Do not disturb. Valin, vaatan siia sissepoole, kas ära sega mind on välja lülitatud, sisse lülitatud on, või on sisse lülitatud ainult sellel ajal, kui on nii-öelda planeeritud magamine, ehk siis see on kellal ise pakutud 10:07. Neid numbreid saab hiljem muuta nutiseadmes või arvutis. Valida on siis kas ainult öösel, kell ei piiksu ega anna sulle mingeid teateid ega nutitelefonist midagi ei anna teada. Kogu aeg ütled kellale, et ära sega mind, või on see välja lülitatud. Minul on see off, sellepärast et päevasel ajal lastasin olla off. Kui ma paneksin endale laseksin sõnumid ekraanile, siis ma valiksin selle, et on ehk siis ainult öisel ajal ära sega mind, see tähendab, et magan kellaga ja siis ei tule öisel ajal mulle sõnumid. Aga antud hetkel praegu ma valin off, see tähendab, et seda süsteemi me ei kasuta üldse ja mis iganes ajal võivad siia tulla, kas kui ma olen kella ühendanud nutiseadmega, siis võivad tulla siia sõnumid või mis iganes teated. Liigun allapoole jälle, mobiiliteated, phone notifications, praeguseks on see välja lülitatud, valin. Ta ütleb, et mul telefon neid praegu ei kasuta, ei võimalda, sest et mul ei ole ühendatud, aga kui see oleks ühendatud, siis siin teisel kellal mul on juba ühendatud ja sellepärast ma saan näidata, et sõnumid on, siin on valika, kas sõnumeid sa näed, et kas saad üleüldse sõnumid siit välja lülitada, nõnda et sõnumid ei tule üleüldse kella või tulevad kella, aga ainult sel ajal, kui sa ei treeni. Tulevad kella ainult siis, kui sa ei treeni. Siin muud varianti ei olegi. Nende treeningu ajal sulle sõnumid ei tule. Selles ma ei saa praegu seda valida, sellepärast et mul ei ole ühendatud nutiseadmega. Ühikud, units. Minul on meetrisüsteem, aga siin saab ka valida imperial süsteemi, et siis miilisüsteemi või meetrisüsteem. Mina jätan siit meetrisüsteemi valikuks nagu on või lähed lihtsalt back'iga, kui sa ei taha muuta. Meetrisüsteem sobib. Siin saab valida keelt. Ma lähen siin nupudele üles tagasi, üles alla või back'iga tagasi. Ma keelt ei vali, sest et mul on inglise keel valitud, see sobib mulle. Inactivity alert, et kui sa ei ole piisavalt aktiivne, siis sul tuleb mingisugune teade ekraanil, et sa oled juba liiga passiivne olnud. See on praegu sisse lülitatud. Võib-olla kogemata vajutasin ekraanile liiga palju. Inactivity alert, ehk siis passiivsuse alarm. Lähen uuesti siia, vaatan, kas on off on välja lülitatud, on sisse lülitatud. Ma tahan, et on off välja lülitatud, et mulle mingisugust teadet ei tule ekraanile, et sa oled juba liiga kaua ühe koha peal istunud, passiivne olnud, et hakka liigutama. Lähen alla poole nupuga, nüüd on vibratsiooni võimalus. Valin, valikuks on kas on või off.
on sisse lülitatud, off on välja lülitatud. Ta ütleb, et siis kui sa, see on see vibratsioon, et kui sa, näiteks ma praegu panen valikuks on off ja nüüd kui ma siin nupule vajutan, siis kell on täielikult vaikne. Ja kui ma olen uuesti siia vibratsiooni peale ja nüüd ma valin on, kinnitan ja nüüd valin, nüüd kell vaikselt, seda võib-olla ei ole mobiilis kuulda, ma ei tea, kell vaikselt käes kogu aeg vibreerib, kui ma siin nupule vajutan. Mulle meeldib see on selline väike õrn vibreerimine ja sellepärast ma jätan selle on, ehk siis see lülitatud. Siin on, mis käe peal ma oma kella kannan, uuesti vasakul või paremal. Ma panen, et on vasakul, left hand vasakul ja kinnitamiseks vajutan siia. Veel on olemas satelliitide valik. Valikuks GPS Colonas, allapoole liigun, GPS Galileo, GPS veel midagi. Lähen ülespoole tagasi. Las siis see Colonas on, GPS Colonas, siin on 3 asja valikuks, Colonas Galileo. Nüüd valin keskele. Ja kui ma siia vajutan, siis ma saan teada infot selle kella kohta. About your watch, selle kella, see on Polar Critics. Edaspidi tuleb siia kasutaja nimi, kui sa oled selle kella ühendanud oma nutiseadmega või arvutiga, selle Polari programmiga, siis tuleb siia omaniku nimi, siis tarkvara ja kõik muud informatsioon, kella seeria number ja siit saab ka taaskäivitada kella. Aga taaskäivitamine on lihtsalt, see ei tähenda, see on selline nagu põhimõtteliselt, kui sul on arvuti, siis sa tead, mis see tähendab. Restart tähendab, et sa teed lihtsalt taaskäivitamise. Mingid seadistused ega mitte midagi ei muutu. Lihtsalt teinekord näiteks arvuti on kinni jooksnud, see on ka nagu nutikell, siis see on koht, kus kohas sa saad selle kella nagu uuesti taaskäivitada. Ja kõik asjad, mis sul siin kella sees on, need jäävad samaks. Kõik need treeningud ja seadistused ja asjad. Nüüd lähen välja siit backiga. Nüüd lähen, siit saab kohe backiga tagasi minna, aga ma lähen vaatan uuesti, mis ma siin rääkisin, et kella kohta on andmed, GPS-i kohta on siin andmed, mis randmel kella kannad, vibratsiooni kohta on info, kas sa oled passiivne või aktiivne, selle kohta on info, kella keel, ühikud, sõnumid, mobiilisõnumid, ära sega mind, lennumood, lennusüsteem, pulsi lugemine randmelt ja siit saab ka kella sünkroniseerida nutiseadmega. Lähen siit backiga tagasi. Need on general settings. Nüüd lähen allapoole siin physical settings ehk siis füüsilised parameetrid. See on inimese ehk siis kella kasutaja kohta. Valin siit parema nupuga. Siin saab valida kaalu, pikkust, sünniaega, sugu, treeningute taset, palju sa treenid nädalas, aktiivsus ehk siis need sammud, mis tasemel sa soovid, et sul need on, magamisaeg, jah, et mitu tundi sa magad, mis on su maksimaalne pulss, siin saab ise seda muuta, siin saab kellas muuta, määrata oma puhkepulss ja VO2 maksi tase saab ise siia määrata. Lähen siia tagasi neid asju vaatama. Ma teen seda väga kiiresti, sest see seadistus on juba esmalt tehtud.
back'iga tagasi, pikkus keskele, back'iga tagasi, kui ma ei soovi siin midagi muuta, alla, keskele, back'iga tagasi, sest ma ei soovi midagi muuta, sugu on naine, mees, naine, back'iga tagasi, treeningu, palju sa treenid nädalas, seda ma ei soovi enam muuta, lähen back'iga tagasi, aktiivsuse tase, seda ma ei soovi muuta, lähen tagasi, magamistunde saab siin muuta, ma ei soovi muuta, lähen back'iga tagasi, alumise nupuga, maksimaalne pulss, siin saab muuta, aga ma ei soovi seda muuta, ma lähen back'iga tagasi, puhkepulss, ma ei soovi seda muuta, aga kui ma soovin, siis niimoodi käib see muutmine. See kalkulaator on siis arvestuslik. Ma näiteks muudan praegu, et las ta olla näiteks 50. Ja VO2 max. Kell ise arvutab selle. Back'iga lähen tagasi. Lähen uuesti back'iga tagasi. Nüüd lähen alumisele nupule ja vaatan watch settings kellaseadistused. Selle keskmise nupuga valin, mis siin sees on. Siin saab valida alarm ehk siis äratuskell, watch face ehk siis kella sihverplaat, kellaaeg, kuupäev ja mis päevast algab nädal. Liikusin ülemise nupuga. Alarm, äratuskell, valik, kas alarm, äratuskell on välja lülitatud, ühe korra äratab, esmaspäevast kuni reedeni äratab, iga päev. Ja siin saab ise äratuskelle panna, aga ma ei soovi hetkel. Watch face digital, see on digitaal või analoog, siin ei olegi kella sihverplaat, siin ei saa muud valida, kui on digitaal või analoog. Ma praegu näitan, milline analoog välja näeb. Ja nüüd lähen back'iga tagasi. Selline on analoogne kella sihverplaat ja erinevad asjad siis siin taustal näevad välja niimoodi. Digitaalse kella sihverplaadi pealt on ikkagi parem igasuguseid asju vaadata. Lähen uuesti siia back'iga, vajutan ülemisele nupule, vajutan keskmisele, settings, lähen alla, watch settings, keskele, alla, watch face, keskele, ülesse, digital, keskmisele. Alumisele nupule, kellaaeg, time, keskele, 24 tunni või 12 tunni süsteemis. Sobib, lähen tagasi back'iga, alla, kuupäev. Ja siin saab ise kuupäeva muuta ja siin saab vaadata, mis moodi see kuupäev näitab, kas on päev, kuu ja aasta. On võimalik niimoodi, et kriipsud on vahepeal, päevad, kuud, aastad, aasta, kuupäev, aasta, kuupäev, aasta, kuupäev, kuupäev, aasta, kuupäev, aasta. Ma võtan selle, mis siin ennem oli. Päev, kuu ja aasta. Mulle meeldib see. Päev, kuu, aasta. Valikuks. Kinnitan. Ja siit kellast ongi kella informatsioon. Lähen back'iga tagasi. See oli kuupäeva info. Lähen allapoole, alla nupule. Esimene päev nädalas. Nädal algab. Vajutan keskele. Monday, esmaspäev. Saturday, laupäev. Sunday, pühapäev. Ülemisele nupule. Minule meeldib, et ikka Monday, esmaspäevaga algab nädal ja kinnitan keskmise nupuga.
back'iga tagasi. Nüüd on kellaseaded. Siin on kolmed seadistused on võimalik teha kellas. Rohkem ei saa. Ja nüüd lähen back'iga tagasi. Ja nüüd on need sellised seadistused on tehtud. Mis siin veel teha on võimalik? Edasi pean näitan, kuidas treenida, hingamisharjutused, Stravat ei näita, vedeliku tarbimine, taimerid, fitness test. Siit välja lähen back'iga. Nüüd on kellaaeg ees jälle, muutsin selle jälle digitaalseks ja ülejäänud juba näitan järgnevates videodes. Mis ma tahtsin öelda? Ega see ongi põhimõtteliselt nagu kõik, mida siin seadistada saab kella sees. Näiteks ei saa kellas seadistada, et sa tahad valgust rohkem saada. Näiteks kui ma nupule vajutan, siis siin video pealt ei ole võib-olla näha. Aga tegelikult, kui ma nupule vajutan, siis see ongi juba valgustus. Natuke ootan siin, siis läheb valgustus ära jälle. Või ei ole see valgustus. Ja see on selline valgustus. See valgustus, mis siin nagu iseenesest on, ma praegu vajutan nupule ja siis on valgustus sees. Ja kui ma vajuta, siis siin ei olegi näha, kas see valgustus on sees või ei ole, sellepärast praegu on sees. Nüüd ei ole sees. Praegu valgustus on sees. Nüüd ei ole sees. See on selline poolik valgustus. Ma näitan uuesti. Poolik valgustus ja kui ma nüüd vajutan siia, siis tuleb täisvalgustus. Täisvalgustust saab ainult siis, kui ekstra siia valgustuse nupule vajutad. Siin ei olegi nagu muud varianti, et tavaliselt, kui sa vajutad nupule või mingisugune teade tuleb ekraanile, siis on nii-öelda poolvalgustus. See on siis selleks, et patareid hoida. Aga siin ei ole võimalik valida, et lülitad valgustuse üldse välja või lülitad nõnda valgustuse, et paned absoluutselt täisvalgustuse peale. Sellist asja lihtsalt ei eksisteeri sellel kellal. Vibreerimist oli võimalik juba natukene seadistustes teha, aga see on ka kõik, et kas seda on või ei ole. Kui seda vibreerimist on võimalik nutiseadmes või arvutis seadistada niimoodi, et seal saab valida, kas see on välja lülitatud või on ka isegi vist 3 taset, et nõrk heli, keskmine heli ja kõige tugevam heli on vibreerimisel. Ja oli see, ma ei mäleta, kas see oli vibreerimise kohta või see oli heli kohta. Igal juhul heli kellas iseenesest kella sees ei saa reguleerida. Kui üleüldse midagi saab, siis saab seda juba arvuti või nutiseadme abil, aga mitte kella sees iseenesest. Ja kellal ei ole sellist asja nagu ekstra välja lülitamise nupp. Näitasin kohta, kus kellas saab restarti teha, ehk siis taaskäivitada. Taaskäivitamise võimalus on ka nii, kui hoiad seda nuppu 10 sekundit all. Siis peaks ka kell taas käivitama. Ja ma ei tea, kas see on siis nii-öelda niimoodi mõeldud, aga see on ka ühtlasi kella sisse ja välja lülitamise nupp. Praegusel hetkel ma tegin kellale lihtsalt restart ehk siis taaskäivitamise ja sellepärast kell ei lülitunud välja. See oli siis võib-olla nõnda 10 sekundit või umbes niimoodi nupu all hoidmine. Aga kui ma hoian seda nuppu all veel rohkem, veel kauem,
siis minu kogemus on selline, et see on selline võimalus, kuidas saab kella täielikult välja lülitada. Ma jätkan seda nupu all hoidmist ja nüüd ei tohiks kell enam ise sisse lülitada iseenesest. Eks ma siin seda saan natuke vaadata. Siin, kas ta siis lülitab sisse või ei lülita sisse. No, praegusel hetkel ta ei ole sisse lülitanud, nii et ma ütleks, et ma olen olnud edukas kella välja lülitamisega. Nagu ma ütlesin, siis siin on selle allhoidmiseks on nagu 2 varianti, et hoiad umbes 10 sekundit või vaatad, et kui ekraan läheb tumedaks, nii kui nupu lahti lased, siis teeb kell taaskäivituse ja restardi ja kella pilt tuleb ette tagasi. Aga kui seda nuppu, ma ei tea, palju sekundit all hoida, natuke kauem, võib-olla 15 sekundit, siis saab kella välja lülitada. Ja nüüd ma siis, seda ma ei ole aru saanud, kuidas see sisse lülitamine käib. Ma alati proovin kõiki nuppe. Alumine, ülemine, vasak alumine, vasak ülemine. Loogika ütleb, et sellega peaks saama sisse lülitada. Muud nupud ju ei aidanud. No, lülitasin korra. Võib-olla korra lülitamine ei aita, et lülitan siin tõkke pikemalt. No, nüüd natukene kell vibreeris, natukene pikemalt tuleb seda nuppu alla hoida ja siis saab kella uuesti sisse lülitada. Iga hetk peaks kellale pilt tagasi tulema. Pulss juba hakkas tööle. No, nüüd juba tulebki pilt ette. Mis? Jaa. Oot, kumba kella ma siis nüüd siin seadistasin? Sellel kellaajal on ju täielikult kellaaeg ära läinud. Mul ei ole enam meeles. Ma proovin korra selle kellaga ka. Hoian seda kaua all, sellel kellal oli õige aeg ees. Mis tähelepaneku veel selle Polari kella kohta on, et siin ei ole sekundeid. Et ongi lihtsalt tunnid, minutid ja sekundid on puuduvad. Ja ei ole võimalik siia rohkem sekundit kuskilt hankida või otsida. Nüüd ma proovin seda kella uuesti sisse lülitada. Natuke vibreeris, nüüd peaks iga hetk kella sisse lülitama, vaatan, kas kellaaeg muutus või mis siin muutus. Kui kõik muutus, imelik. Minu meelest see kellaaeg oli küll teine. Kas ma pärast video pealt uuesti vaatan? Kuidas sellel kellaajal nii valesti läks? 10. Ometigi ma tegin siin ju ja 1. jaanuar nagu näitab siin Monday first. Niimoodi siis kella sisse välja lülitamine. Niimoodi sellised asjad juhtuvad. Järgmised videod ootavad järgmisi asju.